Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Zoo siab hnub no kuv los coj nej thiab peb mus ncig lub tshav pob nyob rau xeev Xiav Khuam, uas yog hnub xiab 3, tshav pob xeev Xiav Khuam xyoo 2023. Yog ib hnub tib neeg tuaj mus coob tshaj plaws nyob rau hauv lub tshav pob hnub no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, kev tuaj mus sib koom noj paj tseb peb caug yam lom zem nchuav ntws nyob rau peb lub xeev Xiav Khuam. Hnub no yog hnub xiab 3 ntawm peb kev koom haum nyuj twm sib nraus, kuj muaj tsoom tub ntxhais hluas, muaj tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nyob thoob plaws hauv lub xeev Xiav Khuam. Tsis tas li xwb, tseem muaj coob leej coob tus uas tuaj txawv xeev tuaj koom peb nyob rau hnub no yam coob thiab lom zem kawg nkaus li. Qhov ntawm no yog hauv lub plawv tiaj uas yog saum lub sam piaj chaw pov pob. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj lub sam phiaj rau sawv daws tuaj hu nkauj nyob rau qhov no thiab. Xyoo no yog ib xyoo tib neeg coob tshaj plaws txhua niaj txhua xyoo, vim rau qhov ob xyoos tag los lawm muaj kab mob 19 ua rau peb tsis tau los mus teeb tsa peb lub koom haum paj tseb peb caug, peb tau ob xyoos thiaj li tsis tau los mus ua si. Xyoo no yog ib xyoo tsoom fwv los yog tsoom nom tswv sawv daws qhib kev rau peb teeb tsa lub paj tseb peb caug xyoo 2022 2023 no. Yog li no thiaj ua rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus xav paub xav pom, xav saib, thiaj li tuaj coob li qhov nej pom ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, hnub no yog hnub xiab 3 uas yog nyob rau hauv lub tshav pob xeev Xiav Khuam qhov no. Es yog li no, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsoom phooj ywg, tub ntxhais hluas, tus hlob tus yau yeej tuaj txhij tuaj txhua, cia siab ntsuj ntsoov khwv khwv ib lub xyoos puag ncig los mus txog rau lub xyoo tshiab no. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws xav coj tej tub tej ntxhais tuaj dhia tso dag tso luag nyob rau hauv lub tshav pob no. Tam sim no lub sij hawm no yog thaum 12 moos tav su. Neeg coob tshaj plaws lub zeeg tiaj no puv nkaus twb tsis tau xam mus rau ob sab uas yog ob lub roob nyob rau hauv lub zeeg tiaj tshav nyuj sib nraus. Es xyoo no kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom tub ntxhais hluas uas nej tau tuaj koom peb lub paj tseb peb caug nyob rau xeev Xiav Khuam hnub xyoo no. Thaum nej koom peb lub paj tseb peb caug tag rov qab mus lawm, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab haus huv. Lub xyoo laus dhau mus lawm, lub xyoo tshiab tom ntej no, kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, qav tshiab kom tau noj, dej tshiab kom tau haus, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau raws li lub siab xav lub siab nyiam, tu tsiaj tu txhuv kom vam ntws, kom yus tsev neeg nyob vam ntws li xub ntab, kom nroo ntws li xub mus. Xyoo tshiab tom ntej 2023 2024 kom nej txhua leej txhua tus tau rov qab tuaj koom peb lub paj tseb peb caug nyob rau xeev Xiav Khuam kom lom zem xauv npo zoo li xyoo no. Es kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau tuaj koom peb nyob rau peb lub paj tseb peb caug xyoo no yam nchuav ntws. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas, peb koom paj tseb peb caug xyoo tshiab ntawm peb Hmoob 2022 2023 no dhau mus lawm, thov kom txhua leej txhua tus rau siab ntsej ntso rov qab mus ua yus lub luag hauj lwm, rov qab mus khwv noj khwv haus, yuav npaj txais tos lub xyoo tshiab puag tom ntej xyoo 2023 24. Es yog li no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib nyob rau lwm lwm daim clip. Thov ua tsaug.